Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo madzulo ano muli ndine Simeon Boys. Poyamba nayi mitu yake. Apolisi akhwimitsa chitetezo m'maboma a Chikwawa ndi Nsanje potsatira kuphedwa kwa anthu ena omwe amaoganizira kuti amachita zamatsenga. Nthambi yoona zaluso mdziko muno yati boma likuchilimika pofuna kubweretsa katundu ndi zinthu zosiyanasiyana zomwe zili ndi mbiri ya dziko la Malawi koma zinasakamira ku mayiko akunja. Chipatala chachikulu cha Mangochi chalandira ulemu wapadera chifukwa chogwira ntchito mwa ukadaulo. Tsopano nazi nkhanizi mwatsatanetsatane. Apolisi akhwimitsa chitetezo m'maboma a Chikwawa ndi Nsanje potsatira kuphedwa kwa banja lina, anthu ena awiri komanso kuvulaza bambo wina pakati pa masiku apa 8 ndi pa 9 Meyi chaka chino m'mabomawa. Anthuwa anaphedwa ndi anthu okwiya powaganizira kuti anasowetsa ziwalo zobisika za anthu ena kudzera mu njira ya matsenga. Achimtembo adzuzulanso mchitidwe otengera malamulo m'manja ponena kuti izi ndi zosemphana ndi malamulo a dziko lino. Patakali pano apolisi m'boma la Chikwawa ndi Nsanje amanga kale anthu ena omwe akhudzidwa ndi kuphedwa kwa anthuwa ndipo ati akhazikitsa kafukufuku kuti amange anthu ena omwe anatenga nawo mbali pa nkhanzazi. Achimtembo akufotokoza. Ife anthambi ya Malawi Police tikudzudzula mchitidwe otengera malamulo m'manja pomwe anthu ena apha banja lina komanso anthu ena awiri komanso kuvulaza bambo wina pakati pa masiku apa 8 ndi pa 9 Meyi chaka chomwe chino cha 2026 m'maboma a Chikwawa ndi Nsanje. Mchitidwewu wachitika kutsatira nkhani zabodza zomwe anthu ena akhala akufalitsa kuti ziwalo zawo zobisika zasowa ndipo izi zazetsa mantha ndi chisokonezo pakati pa nzika za m'maboma a Chikwawa ndi Nsanje. Kotero ife anthambi ya polisi takhazikitsa kafukufuku kuti timange wina aliyense amene apezeke kuti watenga nawo mbali pa mchitidwe otengera malamulo m'manja pa nkhani, komanso kumanga aliyense amene akufalitsa nkhani zabodza zokhudza kusowa kwa ziwalo zobisika m'maboma awiriwa. Ndipo ife pakali pano tamanga kale a Wisted Flank azaka 18 ochokera m'mudzi wa Nsimbi kwa mfumu yaikulu Masache ku Chikwawa komanso mnyamata wina wa zaka 15 ochokera m'boma la Nsanje powaganizira kuti anafalitsa uthenga wabodza oti ziwalo zawo zobisika zinasowa zomwe zinachititsa kuti anthu okwiya amenye ndi kupha Ayobe Ching'oma pamodzi ndi akazi awo Grace Musa. Ndipo bambo wachinayi kuphedwa ndi anthu ena pa nkhani yangati yomweyi ndi Abaza Sande azaka 34 amudzi wa Goma mfumu yaikulu Ngabo m'boma la Chikwawa. Pakadali pano anthu awirinso ena ali mchitokosi pamene kafukufuku ofuna kumanga anzawo akupitirira. Ife apolisi tayika ndondomeko pofuna kuteteza anthu ku mchitidwewu ndipo tikumema anthu kuti agwire nafe ntchito m'madera amenewa. Tikulangiza kuti chonde tisatengere malamulo m'manja. Ngati taona china chake chodabwitsa kapena tamva kuti wina akumunena anzake kuti ndiye wasowetsa maliseche a anzake, chonde tiyeni tikanene ku polisi. Mlembi wamkulu ona za mafakitale munduna wa zamalonda mabizinesi ndi zokopa alendo Dr. Bright Molande wayamikira bungwe loyang'anira magulu a anthu ochita malonda mdziko muno la Malawi Federation of Cooperatives Mafeco chifukwa chodzipereka kutukula ntchito za mafakitale ang'onoang'ono mdziko muno. Polankhula pa chionetsero cha maguluwa cha chaka cha 2026 chomwe chinachitikira ku bwalo la chionetsero la zamalonda achichiri mu mzinda wa Blantyre, Molande ati maguluwo ndi ofunika kwambiri polimbikitsa chitukuko cha chuma komanso ndondomeko ya Malawi yopititsa patsogolo mafakitale. Zambiri mulipoti la Arthur Chokoto. Polankhula pa chionetserocho Molande anapempha nzika za dziko lino komanso mabungwe kuti alimbikitse ntchito yomwe amayi amagwira pa nkhani za ulimi ndi chakudya komanso kuthandiza popereka ndalama zomwe zimapatsa mphamvu alimi akazi. Molande anati amayi akuyenera kukhala ndi malo olimapo kamba kuti ndofunika kwambiri pa chitukuko cha dziko lino. Iwo anatinso boma likuyembekezera kuthandiza magulu a zamalonda kukhazikitsa mafakitale opangira ndi kukonza zokolola za ulimi kuti aonjezere katundu yemwe dziko lino limatumiza kunja zomwe zingathandize pakapezedwe ka ndalama zakunja. Boma likupanga zambiri
zooneka ndi zosaoneka. Koma chisanzo chabwino chimene ndingapereke ndichonena kuti tikulankhula ndi makampani akuluakulu amene ali ndi ndalama, ndi Press Corporation, Nico, Old Mutual, komanso mabanki, kuti ayike ndalama zawo mafactory ang'ono amene akupangidwa ndi ma cooperatives aja. Ndicho linga chonena kuti kuchokera kuma cooperatives mafactory aja akule, tiyambe kupanga zinthu zambiri zogulitsa mdziko muno komanso kutumiza kunja. Izi ndi zina mwa zimene tikupanga ife monga boma. Mkulu wa bungwe la mafeko a John Mlangeni anati mabungwe azamalonda ndofunika kwambiri pa ndondomeko ya dziko lino yopititsa patsogolo mafakitale, ndipo apempha boma kuti liwonjezere thandizo lopita ku gawoli. Uthenga umene tikufuna kupereka chaka chino ndi chaka chimene akukumbukira kufunikira kwa mzimayi amene ndi mulimi wa chizimayi, ndipo IUN anakhazikitsa chaka chimenechi kuti chaka chino chonse kuyambira pa 1 January kufika pa 31 December chikhale chaka chimene tizikhala tikuganizira mbali imene azimayi amatengapo pokhudza ulimi, potukulanso chuma cha mabanja awo, komanso poonetsetsa kuti mabanja mwambiri mukupezeka mwina chakudya chimene mwinanso amatha kuchipanga kuchiwonjezera mphamvu mu njira zosiyanasiyana monga mmene mwaonera mmene zimachitikira mkatimu. Oyimira mabungwe ochokera ku UN Women komanso bungwe la ku UK lotchedwa Our Corp anali nawonso pa chionetserocho. Arthur Chokoto, MBC, Blantyre. Nthambi yoona zaluso mdziko muno yati boma likuchilimika kufuna kubweretsa katundu ndi zinthu zomwe zili ndi mbiri ya dziko la Malawi koma zili kumaiko akunja. Wachiwiri kwa mkulu mu nthambi a McDonald Maluwaya amayankhula izi atatsegulira phwando loonetsa zojambula zaluso mu mzinda wa Lilongwe. Iwo anati akuchita izi kufuna kuthandiza kusunga chikhalidwe ndi mbiri ya dziko lino. Ena mwa aluso omwe anachita chionetsero cha luso la zojambula pamanja ku phwando la Art in the Park la chaka chino mu mzinda wa Lilongwe anadandaula ndi kupezeka kwa katundu ndi zinthu zamakedzana za dziko lino zomwe zimasunga mbiri ndi chikhalidwe cha dziko lino zomwe zili m'maiko ena. M'mawu ake wachiwiri kwa mkulu woona zaluso ku nduna wa zachikhalidwe a McDonald Maluwaya ati boma likuchita chilichonse chothekera komanso kugwira ntchito ndi nthambi zoyenera kuti zinthuzi zibwerere kuno kumudzi kuti zithandizire mibado ya mtsogolo kudziwa mbiri ya dziko lino. Boma silangokhala chete kungomanga manja nkumayang'anira, likuchitapo kanthu kuchokera ku nduna wathu woyang'anira zaluso kudzera ku department ya museums ndi monuments mothandizidwa ndi bungwe la United Nations. Tikuchita zothekera kuti zimezi tizilondoloze, tizitenge ndipo tizisunge kuno ku Malawi, komanso koposaposa kuti iwo amene angathe kupindula pa zimene zinatengedwa mosatsata ndondomeko apindulepo. Amaluwaya anaonjezeranso kuti boma layika ndondomeko zoonetsetsa kuti aluso mdziko muno akupindula ndi ntchito zawo komanso kuthandizira kutukula chuma mdziko muno kudzera mu ntchito zawo zaluso. Mkulu wa Standard Bank mdziko muno a Philip Madinga anapempha makampani ndi anthu mdziko muno kuti adzigula zalusozi ngati mbali imodzi yotukulira alusowa. Chaka chinocho chachitatu tabweranso kunoko ku Four Seasons kugwirana manja ndi anzathu akuboma aku Ministry of Youth, Sports and Culture, komanso kugwirana manja ndi Wildlife Environmental Society of Malawi kuzathandiza atu anyamata ndi atsikana amene alusowa ndi azibambo ndi amayi kuti tingapitise bwanji luso lawo limene lili. Komanso tikamapitisa patsogolo zimene zizi ifenso ngati Standard Bank timagula zinazi. Mwambo wa chionetsero cha ntchito za luso lojambula pamanja umakonzedwa ndi bungwe la Wildlife and Environmental Society of Malawi WESM chaka ndi chaka, ndipo anthu oposa 40 achita nawo mwambo wa chaka chino pofuna kupititsa patsogolo zachilengedwe kudzera mu ntchito za luso. Emmanuel Chikonso, MBC, Lilongwe. Wapampando wa komiti ya amayi aku nyumba ya malamulo Mary Kembo
walimbikitsa atsikana mdziko muno kuchilimika pa maphunziro awo komanso kusaka malangizo pamene akumana ndi zopsinja zokhudza malingaliro awo pamoyo. Akhembo amalankhula izi ku Lilongwe pamwambo wa mapemphero omwe anakonza a bungwe la Lilongwe City Malawi Secondary School Head Teachers Association mothandizana ndi Women's World Day of Prayer National Organizing Committee pa Nkwichi Secondary. Olive Pili ali ndi zambiri mu ripoti ili. Mapemphero a ophunzirawa omwe anawakonza ndi abungwe la aphunzitsa akulu msukulu la Lilongwe City Malawi Secondary School Head Teachers Association MASHA unabweretsa pamodzi ophunzira akazi ochokera msukulu zosiyanasiyana mu Lilongwe. Pamwambo wa mapempherowu wapampando wa komiti ya amayi ku nyumba ya malamulo Mary Kembo anati mwambowu ndi wofunikira kamba kobweretsa atsikana pamodzi kuti alandire uphungu wa uzimu komanso malangizo ena ofunika mmoyo mwawo pomwe akanali pa sukulu. Akembo anatsindika kuti atsikana ambiri amakumana ndi mavuto kamba kosowa uphungu woyenera ndi anthu owathandiza mmoyo. Iwo kotero apempha anthu osiyanasiyana mdziko kuphatikizapo mipingo kuti athandizire atsikana kuchita bwino mmoyo. Ana ena akulowa makhalidwe oyipa chifukwa cha nsisawo panali aphungu amene analangiza. Ana ena akulowa mmoyo chifukwa choti aonera chimene anzawo ali zimene zijaso zinanenedwa. Tsiku la lero ndaliona ndi tsiku la mtengo wapatali makamaka kwa atsikana amene amasokonekera mu njira zosiyanasiyana. Mawu ake wapampando wa bungwe la aphunzitsa akulu ku sekondari la Lilongwe City Malawi Secondary School Head Teachers Association MASHA Alice Majankono anati anakonza mwambowu pofuna kupereka uthenga wa chilimbikitso kwa ophunzira akazi msukulu kuti azithana ndi mavuto pomwe zinthu zawaphinja mmoyo. Nawa akuchokera m'makomo osiyanasiyana. Pochokera m'makomo osiyanasiyana makumana ndi zovuta zambiri zimene zimapangitsa kuti moyo wawo wa tsiku ndi tsiku ukhale wopanda chiyembekezo. Mwinanso asazindikire kuti kodi mawa libala chiyani monga ali ana sukulu. Iwo ena iwo akuchokera mabanja amene anawo alibe makolo. Iwo omwe ndi makolo akachoka ku sukulu akazisake kuti akapange maganyu kuti apeze zothandizira moyo wa tsiku ndi tsiku. Mwambo wa mapemphero wa ophunzira unayamba mchaka cha 2023 pofuna kuti ophunzira azikula mu uzimu komanso kuwakumbutsa zakufunikira kukhala ndi khalidwe labwino pa sukulu. Olive Pili, MBC, Lilongwe. Nkhanizi zikufikani kuchokera kuno ku MBC. Tiyeni tonenso mitu yake. Apolisi akhwimitsa chitetezo m'maboma achikwawa ndi nsanje potsatira kuphedwa kwa anthu ena omwe amaganizira kuti amachita zamatsenga. Nthambi yoona zaluso mdziko muno yati boma likuchilimika kufuna kubwezeretsa katundu ndi zinthu zosiyanasiyana zomwe zili ndi mbiri ya dziko la Malawi koma zinasakamira maiko ena. Ndipo chipatala chachikulu cha Mangochi chalandira ulemu wapadera chifukwa chogwira ntchito mwa ukadaulo. Tikupitirira ndi nkhani zathu. Mpingo wa Katolika wati chikondi, umodzi komanso kudzidalira ndi zina mwa mfundo zothandiza kulimbikitsa umoyo wa Chikhristu. Archbishop Thomas Luke Msusa wa Archdiocese ya Blantyre ndiye wanena izi pamwambo otsegulira ntchito yothandiza kupeza ndalama zomangira ndi kukonzanso Church cha St. Pius mu mzinda wa Blantyre. Telson Magombo ali ndi nkhani yonse. Archbishop Msusa atsindika zakufunika kuti ntchito yomanga ndi kukonzanso Church cha St. Pius ichitike mwachangu kamba kuti ithandiza kuti akhristu akhale ndi malo abwino ochitirako mapemphero. Iwo ati mzimu wachikondi, umodzi ndi kudzidalira omwe anthu ampingowo aonetsa wachititsa kuti ntchitoyi ipite patsogolo. Izi zikuchitika izi chifukwa cha chikondi, chifukwa tikutsatira lamulo la Ambuye Yesu muzikondana. Anthu osazadziwa kuti ndinu ophunzira anga mukamaonesa chikondi. Choncho ndi ndalama zimene tikusonkhazi ndi chizindikiro cha chikondi. Anthu awa kukondana, anthu akukonda mpingo, akukonda Mulungu, ndipo akuonesa chikondi chifukwa chali chincha ching'ono ndiye kawiri anthu amayesa kuthamanga kulawira ngati misa ichitike 6 o'clock ndiye kuti anthu ayamba kuyenda 5 o'clock kuti akapeze mpando chali chimo, akachedwa ndiye kuti ali kunja.
choncho amene akutsala kunja mvula ikabwera kunyowa. Titi mauza kuti zimene tikuchita pano ndi chizindikiro cha chikondi. Sitifuna kuti munthu wina azinyowa panja wina akhale mkati. Tikufuna kuti onse akhale mkati mchalichi. Ndiye kuti tikuwakonda onse. Pothirapo ndemanga wa pampando wa parish ya St Pius a Oswald Mumba ayamikira komiti yomwe imayendesa mwambowu komanso akhristu onse omwe akuthandiza ntchitoyi kuti ipite patsogolo, ndipo apempha anthu onse akufuna kwabwino kuti athandizepo. Kupempha ndithu akufuna kwabwino komanso tikuziwa kuti ngati dziko pali mabungwe ola makampani macorporate amene atapanga nafe partner kuti timalize nsanga chali chichi. Iwo akabwera, for example amabanki atakubwera pano ndi chithandizo chawo, ife tili ndi kuthekera kofikira anthu ochuluka kuti ayambe kugwiritsa ntchito ma services amene iwo amapanga provide kwa makastoma awo. Ntchito yomanga chalichi cha St Pius kuyembekezeka kutha mzaka zitatu kapena zinayi zikubwerazi. Tilson Magombo, MBC. Pakali pano mipingo mdziko muno ayipempha kuti igwire ntchito ndi boma pochita ntchito zachitukuko zosiyanasiyana ndi cholinga choti miyoyo ya anthu isinthe. Nduna ya zamtengatenga ndi ntchito zomangamanga yemwenso ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha DPP ku chigawo cha kumpoto a Jape Muhango lomwe apereka pempholi pamwambo otsegulira chalichi chatsopano cha mpingo wa Katolika cha St Joseph ku Mhujo boma la Rumpi. Pozindikira gawo lalikulu lomwe mipingo imagwira pa ntchito zachitukuko mdziko muno, phungu wa dera la kumpoto kwa boma la Rumpi yemwenso ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha DPP ku chigawo cha kumpoto a Jape Muhango alimbikitsa mipingo mdziko muno kuti ipitirize kugwirana manja ndi boma pa ntchito zachitukuko. A Muhango anapereka chisanzo cha mpingo wa Katolika pa ntchito zachitukuko zomwe mpingo ukuchita mdziko muno, monga kumanga zipatala komanso sukulu ngati mbali imodzi yotumikira Amalawi ku moyo wawo wathupi. Apa a Muhango anatsindika kunena kuti mipingo ina ikuyenera kutengerapo chitsanzo pa ntchito yotamandika yomwe mpingo ukugwira mdziko muno. President athu adziko lino Professor Arthur Peter Mutharika anena motsindika kuti akufuna kuti onse mdziko muno atengepo gawo potukula dziko lino. Ntchito yotukula dziko lino si ntchito ya boma lokha, ni ntchito ya tonsefe limodzi. Choncho mpingo imatengapo gawo lalikulu funa mipingo so ikutumikira anthu omwe amene boma likutumikira. Choncho zapo zimene mpingo wa Katolika upanga mdziko muno boma limamikira koposa. President Professor Peter Mutharika amamikira koposa. Chifukwa chake tikupempha mipingo ina yonse kuti ichilimike potengapo gawo. Mpingo wa Katolika uli masukulu amene amaphunzitsa vana wathu atsogoleri mukona mdziko muno atsogoleri mu mpingo ya masukulu achikatolika. Choncho ndi pempho la boma kuti mpingo yonse itengepo gawo. Funa mpingo zote utatu uzitengapo gawo pomanga masukulu, pomanga zipatala, pothanza zaulimi ndi zotero. Dziko lino muno sikakhale lero. Poyankhula utatha mwambo mapemphero, bambo mfumu John Benjamin Moyo wa parish ya St Denis boma la Rumpi anati ndi wokondwa ndi kutsegulidwa kwa tchalichi zomwe atizithandizira kuti akhristu pa mpingowu akhale ozama mawu a Mulungu. Ngati tili ndi akhristu osulidwa bwino kwambiri, tikhalanso ndi dziko labwino kwambiri. Chifukwa anthu ake akhala kusatira Ambuyesu. Ambuyesu anaphunzitsa chinthu chimodzi chachikulu, chikondi. Pamene pali chikondi kuba palibe. Pamene pali chikondi ndewu palibe. Pamene pali chikondi pali kuthandizana, pali kusungilirana, ndi chimene Ambuyesu anaphunzitsa. Choncho tikufuna Khristu akhale osulidwa mozama. Chifukwa chake kutsegulira tchalichi ndi njira imodzi yoti mwina akhristu akhale akukumbutsidwa kuti moyo wawo ndi tempile la Ambuye Yesu. Mpingo wa Katolika ku Mhuju unayamba mchaka cha 1978. Pamwambo mapempherowu akhristu anasangalala poimba nyimbo zotamanda Mulungu mwa zina. Jackson Siyali, MBC, Rumpi. Chipatala chachikulu cha Mangochi chalandira ulemu wapadera chifukwa chogwira ntchito mwa ukadaulo. Polengeza za ulemu kuchokera ku nduna wa zaumoyo, mkulu wona zaumoyo mbomali Dr. Henry Chibowa wati ichi ndi chilimbikitso kwa ogwira ntchito pa chipatalachi pamene akuyesetsa kupititsa patsogolo ntchito zaumoyo mdziko muno. Dave Uma ali ndi ripoti.
Poyankhula pamene amalengeza za mendulo ya ulemu yomwe chipatala cha Mangochi chalandira, mkulu wa zaumoyo m'bomali Dr. Henry Chibowa anati chipatala cha Mangochi chalandira menduloyi chifukwa chakuti chakwanisa kutsitsa imfa za ana obadwa kumene kufika pa nambala imodzi, komanso mu chaka cha 2025-2026 palibe munthu mmodzi amene adamwalira chifukwa cha nthenda ya kolera. Dr. Chibowa anati izi zikusonyeza kuzipereka kwa ogwira ntchito za chipatala komanso kufuna kuonetsetsa kuti ntchito za umoyo mdziko muno zipite patsogolo. Tikazika pamodzi zimenezi ife ndiokonda kwambiri kuno ku Mangochi and ndi onyadira kwambiri chifukwa cha ntchito imene mastafu athu akugwira. Amene mukuziwira sikuti tili ndi resources ambiri kapena zipangizo zogwira ntchito zambiri, koma ngakhale zili choncho mastafu athu akwanisabe kuti ndizochepa zomwe tili nazozo tithebe kukwanisa ndithu kuchita bwino choncho. Chipatala chili 3 star pano na chimodzi mwa zipatala 8 malawi muno zimene zili 3 star, komanso labu ili pa 4 star, imodzi mwa zipatala ma district hospital awiri okha malawi muno amene akwanisa zimenezozo. Nde kulingalira ndi support imene timalandira ndilonyadira kwambiri panopa ndipo ndilothokoza kwambiri chifukwa cha staff yathu imene ikugwirira ntchito. Pamwambowu bwana mkubwa wa boma la Mangochi Arodines Mwaka anapereka mphoto kwa ena mwa ogwira ntchito ku chipatala cha Mangochi amene agwira ntchito modzipereka komanso motsatira malamulo monga mwa malumbiro awo. Ena mwa omwe alandira mendulo a Irene Hoja ati ichi ndi chilimbikitso chokuti akamagwira ntchito alipo ena amene amaona za kulimbikira kwawo. Ngakhale pa ntchitopo kumaonetsetsa kuti mapatient amene ndili nawo athandizidwa moyenerera ndi palibe china chonse chovuta choti munthu akudandaula. Mmodzi mwa anthu omwe amagwira ntchito ku chipinda chopima matenda osiyanasiyana a James Stambuli ati utsogoleri wabwino wa chipatalachi ndi umene ukupangisa kuti ntchito ziziyenda bwino. Tiyambirira utsogoleri wathu uli bwino kwambiri chifukwa kuti we don't sitimapanga operate outside system imene nakhazikisa. So chinenso imene timapanga timayendera timakhala within the system imene nakhazikisa kuti tikuyenera tizipanga follow ma standards athu. Chifukwa chake labda timakhala kuti zinthu zikulongosoka. Nthambi zosiyanasiyana monga yosunga ndi kupereka mankhwala, yoona za madzi komanso ukhondo, komanso chipinda chobadwira ana zinalandiranso ulemu wapaderadera. Dave Uma, MBC, Mangochi. Munkhani za masewero, timu ya FCB Nyasa Big Bullets lero yagonjetsa timu ya Mighty Wanderers ndi zigoli ziwiri kwa chimodzi mu mpikisano wa FDH Premiership pa masewero omwe anachitikira pa bwalo la za masewero la Bingu mu mzinda wa Lilongwe. Bullets inapeza zigoli zake kudzera pa penalty yomwe anamwetsa ndi Blessings Mpokera, ndipo Gustin Podo anachinya chigoli chachiwiri atalandira mpira wapamwamba kuchokera kwa Yamikani Mologeni. Wanderers yomwe yakhala ikugonjetsa timu ya Bullets pa masewero anayi otsatizana inapeza chigoli chake kudzeranso pa penalty yomwe anamwetsa ndi Promise Kamwendo. Pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. Apolisi akhwimitsa chitetezo m'maboma achikwawa ndi nsanje potsatira kuphedwa kwa anthu ena omwe amaganizira kuti amachita zamatsenga. Nthambi yoona zaluso mdziko muno yati boma likuchilimika kufuna kubwezeretsa katundu ndi zinthu zosiyanasiyana zomwe zili ndi mbiri ya dziko la Malawi koma zinasakamira maiko ena. Ndipo chipatala chachikulu cha Mangochi chalandira ulemu wapadera chifukwa chogwira ntchito mwa ukadaulo. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Simeon Boyce ndikufunirani usiku wabwino.